Omorai omonene bw'ense omosike William Samoei Ruto rituko ria rero nigo arenge ase Polytechnic ya Kisii, abwo ase aichake eziara yaye y'amatuko atato ime y'ecounty ya Kisii na Nyamira. Mambo simunigotee hivi nione munigotee. Ogokwana ase Polytechnic ya Kisii, Ruto nigo aenekia buna chisukuru chia TVET iga Kenya nkoonchoreria chire chibe chisukuru chia kiteknolojia, abwo ase Kisii National Polytechnic egochi koba eyemo ye chisukuru emia eyemo chigochi konyora chikompiuta ase entunda entang'ani. Naboigo entunda ya kabere nigo agochi koenekia buna chisukuru chionsi pi chia TVET aiga Kenya, nigo chigochi konyora chikompiuta echio. Nigo boigo Ruto amente buna chikompiuta echio nigo chira chirachi korenta emeremo ase abasae, abwo barabe bagochitumeka. Jambo la kwanza, nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya digital lab yenu. Kwa hii digital lab yenu tumekuja na computers 100 na hizo, nataka mtege masikio mnisikie vizuri. Hizo computers 100 sio ya wale watu wanafanya kompyuta kwa shule, ni ya wanafunzi wote. Na mnisikie wangwana, hizo kompyuta tunataka kila mmoja wenu uchukue nafasi, tutakuwa na roster pale uweze kupata mafunzo ya vile ya kutumia kompyuta. Na jambo la pili, nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba hiyo kompyuta inatusaidia kupata nafasi za ajira. So the computers, the 100 computers we are today bringing to Kisii National Polytechnic is part of our digital transformation process. We have 23,000 computers which we are going to distribute in all our TVETs because it is our intention to elevate our teaching and our TVET institutions into digital institutions. Kisii National Polytechnic is going to be one of them. In the phase 1, we are going to distribute computers in 100 TVET institutions across Kenya, and in our phase 2, we will make sure that every TVET institution in Kenya has a digital lab and we have computers, and we are going to make sure all our students, the 500,000 students in our TVET, have access to technology, they have access to a digital platform in our transformation and making sure that our students, our young people have access to digital jobs. Tunaelewana? Boigo amente buna abarimu ba Kisii Polytechnic abare batarikire neserikari nigo bagochi korikwa baitaneti emerongo etano gati ya baria elfu eyemo na mia tatu abare barachi korikwa Kenya engima amo neserikari. Hapa mimi nimeambiwa ya kwamba kati ya walimu wenu wengi hawana mshahara ya serikali, kwamba ni college yenyewe inawalipa. Kwa sababu nilitoa ahadi ya kwamba mambo ya TVET tutatumia katika kuendesha mambo ya digitization, mambo ya agro processing na value addition, na kupatia wanafunzi wetu ama vijana wetu elimu ya sawasawa. Mimi nataka niwaambie we are hiring 1,300 teachers and we are going to make sure 50 of those teachers will come to this college.